Helmandi provintsis me oleme Suurbritannia väejuhatuse juhtimisel nii Eesti kui Taani üksused. Ja kohalike isikute, kes on siis nende kõigi kolme riigi kontingentide abistamisega seotud, nende kohalike üksuste juriidilised lepingud on sõlminud Suurbritannia. Ja ma olen kõnelnud sellest nii Taani kaitseministriga kui ka võtnud ühendust Suurbritannia kaitseministriga. Ja on loogiline, et kui meil on üks programm, me oleme liitlased, kes ühes kohas tegutsevad, ühiselt tuleme välja, et siis tegelikult need programmi realiseerimisse on kaasunud ka kõik kolm riiki. Ja Suurbritannia on andnud me omapoolset informatsiooni meile, kuidas seda programmi planeeritakse teha. Ning see meetod, kuidas me sellesse programmi kaasume, lisaks infovahetusele, kas ka praktiliste sammudega, siis eks seda pannakse paika konsultatsioonide käigus ja kindlasti me omapoolsed seisukohad selle programmi suhtes esitame. See, mis puudutab ka Suurbritannia poolt nüüd erinevaid elemente selles programmis, seal on nii võimaluse pakkumine, rakenduse pakkumine inimestele koha peal, tööd teha, õpet saada, julgeoleku aspektide läbi analüüsimine, et me teeme Suurbritanniaga koostööd, mis puudutab seda, et kuidas ka Eesti kontingenti abistanud isikud selles programmis võiksid olla hõlmatud. See on üks läbi rääkimiste teema kindlasti. Oluline on siin rõhutada, et need asjad segamine ei läheks. Et need otsused, mis puudutavad nagu asüüliküsimusi, siis neid me langetame juhtumipõhiselt.